Phungga wari Samu Angoubagi Anisuba Aroiba Saruk mayam taminasi. Turel adubu lanthokduna sadanba nupa amadi Samu Angoubagi masanupi makhoi ani punna asum leptana lakpana nupa adugi leifam yaurabada nupi macha adubu u pambi amagi makhada pusanbiduna nupa aduna phamhallami aduga nupidubu nungsina yenglaga hairami nahak mafam asida leiramu ai yumda hana chalukhige aigi ima ipaga loinana nahakpu lawba lake aigi yumda nahakna hana sangsiluba yaroi maramdi ai sa tanba lakhibani nupaduna hairiba wadu nupidusu yarami adudagidi nupi adubu u mathak aduda thangkatpiduna thanamlaga nupa adu mayum tamna chatkirami asomdana kamdauri masak yamna thibi nupi ama yamna kena napada nasom ama chinduna makhuta pul ama paiduna ising sokpa laglami nupi aduna ising soke hek tauba matamda yamna masak matau phajabi nupi amagi saktam isingda mami taribadu nupi aduna urami maduda mahakna mabukningda khanjai aigi sakse kayada phajakrabano khanjaduna mahak yamna haraujarami u mathakta phamlibi masak matau phajabi nupi macha aduna nupi adugi mataubu uraga khonjel thokna kanna noglaklami nokbagi khonjel adu tabada masak thibi nupi adu yamna ngakna mathaklomda yengkhalaklami matam aduda mahakna ure masak matau phajabi nupi macha ama u mathakta phamduna leiribadu madu ubada mahakna hanglaklami nahak mafam asida kari tauba laglibano wahang aduda masak matau phajabi nupi macha aduna magi haugiba wari pumba liduna nupi aduda khanghallami wari adubu taraba matungda masak thibi nupi aduna mabukningda phatta lauksing khanduna hairaklami aina chilliba lei nasom asi chillabadi nahakpu nangi napuroibana luna chana thambigani aduna aigi lei nasom ase nahak laujaro haiduna makhut tingthokduna piraklami matam aduda masak matau phajabi nupi adunasu lei nasom adubu lauge haina makhut tingthorakpadu masak thibi nupi aduna makhutubu paiduna singtharaga isingda inthaduna nupi macha adubu hatoklami aduga mahak khonglai thuna u mathakta kakhatuna leirami ngaihakki matungda sadanba nupa adu mama mapa puduna mafam aduda nupidubu lawba laglami adubu mafam adu yaurakpadadi nupa adu yamna ngaklami maramdi nupidugi masaktu ubada tawbadadi mama mapada haibadi yadabanina mahak nupidubu puduna mayumda laglami numitugi nungdang adu nupa adu mathwai nungaita tumthakirami nupa adugi manglanda masak matau phajabi nupi aduna laktuna hayenggi numita ngasagi mafam aduda lau ai thambal oina satuna leiramge madubu hektuna ibungona kana khanghanda numit mangani thambiyo aihak mi onba ngambra yengjage hairami wadu hairaga nupi adu nupadugi mafamdagi asum lapthokhirami nupa adu mikap thoklakpada mahak mathwai yamna nungaijaramde nong nganba ngaiduna laikirami ayukki
ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯁꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫